Tikulandireni kuna kuti konse kumene mukutionera pano pa V&V Media katika tuma program ine ya Real Talk imene timakamba unena kuti this is where truth meets honesty. Timakhala tikukamba nkhani zosiyanasiyana makamaka pakubwera kwa mafilimu achichewa ena umati ayi mafilimu amene wawa mwina ndi anthu osaphunzira kapena ayi mafilimu amene wa ma attitude osiyanasiyana amene timakhala nawo pa mafilimu amene wawa ndiye tati ayi ticheze ndi mmodzi mwa akatswiri amene amasula mafilimu tionera kuti luso limene lili muno Malawi likuyenda bwanji nanga ndizoona unena kuti mafilimu amene ndi anthu osaphunzira komanso ubwino wake ndi otani pakati pa mafilimu amene wawa muno Malawi amene ticheze naye mtsiku la lero ndi Akira amene koma dzina lake lenileni ndi Clayton Thomas. Tiyeni tikhale limodzi. Tikulandire Akira kucheza kwathu mtsiku la lero. Mbambande. Ndiwe mmodzi wa akatswiri amene mukumasulira mafilimu muno Malawi. Choyambira timafuna tadziona kuti kodi luso limene lili ngati Akira linayamba bwanji? Chiyambiro nde makamaka ine nali munthu wokonda mafilimu kwambiri. Kuonera zimene zizi za chichewanzi. Chifukwa singana kuti ndine woyamba kumasulira mafilimu muno Malawi. Unalipo anthu ena akamaya masulira mafilimu. Ana masulira akafilimu kena akakete mati kanali ka IP man. Nde nsaname akutchankwa ana kumasulira za chibwana choncho. Ndi atamasula iwo aja kunazabwera Philip Porter. Nthu wankulu mampasa ulemu kwambiri. Ata amene ndi amasulira mafilimu. Nde ife limakonda kuonera kwambiri umaziwa Malawi tu nde show timaikhulupirira kwambiri video show. Limakaza sana mmene kukaonera filimu yaja. Kukhala siku lonse video show. Kumuonera ndithu Jackie Chan akulankhula chichewa patipo. Nde azimasangalasa. Nde for a while tikuonera chama 2010 yoncho. 11 yoncho. Nazapeze kuti Philip Porter anasiya kumasulira. I think nthawi imene kosomesa nambe kuvomereza izachichewanzi. Ndi anayamba azembazemba nkawasaka kosoma. Ndi pamene noti ine ndinakhala ndiganizo nendo kuti ineso izizi ndasiyaso kuzoonera. Fende zimabowa ano. Anyamata ina amene amasulira awo sidatchula mayina awo sapepusere. Fwe pano paina wanapanga improve. Koma nthawi imeneyo amanyachula kwambiri. Mapeza kuti angotenga chinthu chija. Kutengera zawo yambirira uja foto yambirira uja ana masula IP man. Nyamata akupole khanga ati choncho ere amangotengera mwina zimene pakulankhula pakama kuti pangofanane basi bora chinthu chachikutuluka akulankhula zinthu zina iwo akulankhula za kuchipatala iwe ndi ozuka mutu openga komano zimene akulankhula zangu ulankhula ifo yoti pakutani pakama kuti pangofana lipi ifanane ndi zimene akulankhula zija komano concept script mimarani amaphonya kwambiri ndi mmene zinthu zake zinalili mkatimo ndiye zimakhalabe kuti anthu ena anatengera beka moyo kama munthu woyambirira uja ndezi makhala zobowa kwambiri amangotengera kuti basi bora chinthu chakutotani tikumasulira basi bora anthu aziva chichewa basi kupanga ka concept kawo kogwirizana ndi filimuyo basi ndene zinalibowa kwambiri after so munthu kuchita kuona nthawi zina kasabutaito kakuyenda pajapo ndi zimene akulankhula munthu zimene zikuyenda pamene pajapo mtima mwapweteka kwambiri kuti what's this kuona kuti zikusiyana kwambiri ndi basi mbene tinangoganiza kuti ifeso tizisiye osatani osamaonera zinabowa chifukwa kuti Philip Porter aja anasiya ndi nitakhala mtima kupweteka ndati I can do this itu natengana ndi zanga say tati tisegule project ababa tiyese kuti ulizo zimakhala bwanji mpenero tunapezeka kuti ndasegula ka software for the first time naiso sakuzitsata kumangoti timangogwira basi kuti tipita apa tikona kuti pakana ka project likamba kuti tina masulira kwa 5 minutes ka film 5 minutes film ya 1 hour if it was it is not 1 hour 30 minutes china masulira ka 5 minutes koka koma ka wiki kose tikukango kaonera kati kakusangalatsa kuti azikutana baba zikuteka ndamba dumasulira anthu kumakhoma ndithu nyumba mwanga chenchi kuzaonera ka 5 minutes iko pamene tinamba topangidwa motivate ndi fans zina guys tamasulira ni filimu imalize yose inuwe muone inuwe mukuta ifere pende wacha mkamba urani pesa isano moti filimu imozi inandithera mwezi wose uchandukutani ndikumasulira filimu imozi yeni Colombiana ndita imaliza mujano ndikuionera nde basi mawa lake ndinangodabwa kuti ma burning margin ma video show filimu Akira iwe Akira umata ndimathawanjiso chinthu chone ndimangonera nyumba mwanga ndazi ni ma friends ndori wina ana achiba kwajirani kukachimwaza kwachigulisa fo kumene kugulisa makala ndalama anthu anakachigulisa kudya ndalama munthu ndati
ine zukhala bwanji udabwa iwe umatha ifeso kusiyazo kuti chinthu chija chagulisidwa kuti tipangekere muzandalama kuti ali ife kumango amba kuzipopa kuti bora tachuka basi ona ndimene zinambikira atu chonchoto pamene no zimapezeka kuti kodi zinthu zikodi muli ndalama eti ndi pamene no tinapita kumene anakagulisa kufoti amaika malebo awo anthu amene amapanga maposta tata chingini chichatu chinali chaine akuti munthu amene anabwera amati nchake ndati ameneyo tinangomuyika ko kama uko ake kalimo mmene momo koma production ina ndani ndiye ine ndinapanga zinthu zondine pamene tinamba kupanga mgwirizano ndi ndani ndi munthu uja so pano kuti apa ndi muyambe kupanga mafilimu chambi chinayi chimenecho kuti titamenya filimu imene inzakeyo nadaba kuti anthu andilandira kopsa kwambiri kuti kuti zinthu zizikuyenda chonchi yetu nkupezeka kuti filimu imodzi yokhayo tatengeratu malo pati pamene paja talanda ufumu ndimene zinakhalira so mmene wafuna kuzeramu kuti movie imene mungapanga kuyambira imene natha mwezi mukumasulira inali yakolambiyana ndene kuti imene inali yoyambiriranso kwambiri ndimene ndi omweyo basi ndimene inali yoyamba chuwa ndithutu pali chinthu chimodzi imene anthu ena mwina amakamba amene amakhala nacho mwina negative attitude pa nkhani ya mafilimu achichewa ena amati mafilimu amene ndi anthu osaphunzira pa nkhani imene mukuona bwanji osaphunzira ndiwo kunena monenetsa iti ndimabwereza kwawo za anthu kwambiri kuti chinthu mwina pano pa anthu amba kuzindikira chifukwa ichonena kuti muchitenge chichewa ndi chikhalidwe munena kuchilemekeza pa zikhalidwe zonse zimene tinazo m'Malawi muno chichewa chili included ndipo kwa anthu ophunzira ndife ndikuona kuti anthu amene amalankhula zimenezo ndi anthu osaphunzira fana munthu ophunzira ku chancellor psychology akuziwa kuti ku chancellor psychology kuli linguistic linguistic is language ya chichewa ndipo chichewa is included kumene koko ndi chikhalidwe ndipo Malawi muno poti kamati chikhalidwe chichewa ndi chikhalidwe musazayerekeze kumusekerera munthu amene akunyoza chilankhulo cha chichewa fwe chichewa ndi chimene chikuti mangira ife as a nation Malawi tikamati Malawi ndi chichewa iyo chimene ndi chinthu champhamvu kwambiri chimene tinayina kuchilemekeza kwambiri ndeno munthu onyoza chichewa lo inenso ndimadana naye kwambiri chichewa ndi chikhalidwe ndipo khala chikhalidwe anzathu ndimanena aso ma interview ambiri kunena kuti anzathu kunja anasira luso pano paina kumaika ma subtitle amangomasulira amangopanga acting mafilimu awo ndikwasi amene alilimo basi ndikwamwaza umapeza kuti ife filmu tukakamizika kuionera zinthu ndikumachita kufufuza kuti tingapange bwanji kuti subtitle imene anthu ena mwina dziko lina ndikukachita kuyilembera subtitle amene akudziwa koke chilankhulo kuyilembera subtitle mobera nkukayika pamene payi maini ake onse mwina osayika subtitle ndikungopanga filimu ija ndikuitulusa basi koma dziko lapansi lonse nkuikonda filimu mamvesese kusonyeza kuti anthu amakonda chani chilankhulo chawo chikhalidwe chawo muzaona ndi chindi amangolankhula India chaonse chakwawo ma China shauya maona mena ndimene wali uniqueness yawo amalemekeza chani chilankhulo chawo chomwe chili chikhalidwe chawo ndi ifeso kunoko ku Malawi munthu amene amanena kuti chichewa ndi zambuli mbuli ndi yeyo ifeso akudziwa kuti chichewa ndi chani chichewa ndi chikhalidwe ndi chinthu champhamvu kwambiri ndipo ndichifake filimu ya chichewa imakoma kwambiri ifoti muli chikhalidwe chathu chankhawoke ndi choncho chabwino wakamba mfundo so yabwino kwambiri imene imapereka chidwi pa nkhani ya mafilimu achichewa mafilimu ena amabwera mchilankhulo chawo India kaya mwina Arabic ndi zilankhulo zosiyana yes makwanisa bwanji kulankhula zilankhulo zimenezi zilankhulo is like filimu ukamamasulira pamakhala masubtitle chifukwa imafuna wani munthu ili luso ili imafuna liyende ndi zinthu zingapo nalo masulira sikuti nzongotengera maphunziro okha yayi imafunika upange combine maphunziro ndi luso ufike kungotenga kwa kuti iwe ndi wophunzira chabe kuti ndi maziwa ineyo chizungu ndi machimva bwino songa masulire filimu chifukwa pamakhala kuti pali zinthu zina zimene zofunika uonjezere ngati luso ndeno kumasulira filimu wani kumafunika ukhale kuti unaphunzira bobo eti 2 uzisara boboza pa internet for internet ija imatha kupasa access ngati wewe chabwino unaperewedwa kupang'ono nkhani ya English internet masiku ano imakupasa access yoti ungathe kupanga translate chinthu chija kuchoka mu chizungu kuchipisa mchichewa kuchiona kuti odi chichewa chake chizungu chichi ningachipange motani zimakupasa kuthekera kuti ungathe kumamasulira zene zokha zabwino koma audulaza munthu amene akukhala kuti akumasulira filimu 1 akhale ndithu ophunzira kuti chizungu amachimva bobo ngati mene ndili panopa nankhani ya chizungu ndimachimva bwinobwino eti and 2 timaphatikizapo luso ndi limene chinthu chija angati akuchimasulira pali malo ena amene amapezeka kuti atukwana munthu umafunika utenge nzeru zako motengera ndi mmene ifenso tinaphunzisiridwa foti sikuti
kumasulira ku nzoti ife tinangodzuka nkutere poyambapo zinatero koma noboma litaona kuti apapa zinginezi anthu akuzikonda kwambiri anatipasa maphunziro kuna abwera maziphunzitsi aku Chance Akelo College ndikutithandiziraso kuti panga empower pamene tili pacha kutionjezera nzeru ndiye ndizija zokuti timaziwa ndithu kuti tinayenera kutani pamalo paina pamapezi kuti atukwana kodi malo otukwana aja mungali kuti chani mungachita kunena kuti wakuti mulaula anthu maonera ana izi ndio mafuneka kukhala ndi nzeru kuti ndizichewa zanji zimene mungazifome kuti muyike pamene pajapo kuti anthu angodziwa kuti munthu anatani anatukwana kapena apo ayi chichewa ichichi ndi chikhalidwe chawo ma India ndi kunoko ku Malawi apapa kuti zikome apapa tikuyenera kuti titenge nsinjiro ya ku Malawi kuno titenge nsinjiro ya kuno osati titenge yawo ikuoneka kuti anthu sanga imvesese kufanira kumakhala ambuye Shiva achanchani ndiye suti ungatenge exact zonse zawo yayi umatenga ano kachikhalidwe kathu kaja nkutani nkulowesa pamene paja zimazika kuti zili unique anthu umadabwa kuti apatu pali luso apa tunkhani yake ndi imeneyo chabwino kuyambira nthawi imeneyo unayamba kumasulira kufika pano mafilimu ndi amasulira ambirimbiri ndipo kwa basi ndipo unafika polandira mphoto zinakumvekera motani kulandira mphoto imenecha mphoto ija inalibo kwambiri for chonena kuti sinimachiyembekezera komano kunkhani yonena kuti nanga si zinthu zake mezi zinalili anthu anandisankha pa actor of the year of which ndine actor koma pa nthawi imeneyoyo kunena monenesa mmali muno muli actor ina amphamvu eti amene nthawi imene anali ndi mafilimu eti ndebe kundisankha kukhala actor mafilimu amene ndinali nawo nthawi imene ja anali ochepa komano chabe ndi mapanga feature mafilimu ambiri ndiye kundisankhabe sindimayembekezera ifoti muli anthu ena amene timapatsa ulemu munomo simachiyembekezera koma kutenga entertainer of the entertainers chimene chacho ndi cha obvious ine ndimachidziwa kuti ndingathe kuchitenga chifukwa kuti fans Malawi muno ndi imandidziwa kwambiri komanso imandikonda kwambiri fans imakonda mafilimu anga ineyo amakonda kwambiri ndi chimene ndinawinira kwambiri chinali chokuti nangasi inali yoti inapangidwa pa ground ma SMS ndi ama SMS pa ground ina ndimakondedwa ndi fans ambiri amamizi kuphatikizapo town muno ndi so obvious meja naja entertainer of entertainer nachita naine uchitenga chimene chicha koma pokhala actor of the year panali nthumazi yoti tilimbirane libe ndi munthu funa munthu amene malipikisana naye kunenesa ndi actor ali mafilimu ambiri ngakhale yake alibe komano mafilimu amene wakhala kopanga feature yeyo ndipo ndimampatsa ulemu kuti munthu uyu ndi actor ndiye kuchitenga chinthu chicha chinali chinthu china chake chapamwamba kwambiri kwa ine ndipo ndi ulemu umene ndinayenera kuti olo nditati ndagona lero apa ndika ulemu kamene kachako kuti zina zake muziona nchifoke ndinafika kuti ndikugwesa nizo foti sindimakhulupirira kuti kodi ine ndimangoti ndatenga actor inde chabwino komano paka nazafikasa ukuko entertainer of entertainers zina zapamwamba kuno mmene moto ndimene tikuchezera ndi Akira amene ndi mmodzi wa akaswiri amene amamasulira mafilimu muno Malawi awutifotokozera chiyambi chake amene anayambira komanso kuchokera nthawi imene ufika pano pakunena kuti luso lake likuyenda motani. Musatalikire ndithu tikhale limodzi pamene tifuna kungopumulira pang'ono ndi kupitiriza ndi program imene tikati kumva zambiri kuchokera kwa Akira. Muziko limene zinthu zikuchitika mothamanga kwambiri kukhala patsogolo ndi kufunikiranso kwambiri. Inu ochita ma business mukufuna mutapitisa patsogolo malonda anu, bweretsani ku V&V Media Solutions Limited kuti tikulengezereni. Nanga inu anzathu oyimba mukufuna mutatukula maluso anu, zachambuleni ma audio komanso ma video apamwamba pa mtengo otsika. Ku V&V Media Solutions Limited timapanga zinthu monga jambula tools, ma video, screen printing, branding services, live streaming, audio recording, public address system, event coverage, multimedia design, kuyika ma CCTV camera ndi zina zambiri. Tiyankhuleni ife a V&V Media Solutions Limited pa 0884 704 072 kapena 0980 073 505. Mungathenso kutitsatira pa masamba athu a Facebook komanso YouTube. V&V Media Solutions Limited, kupitisa patsogolo malonda anu komanso kutukula maluso anu. Tikulandirenso mgawo lotsiriza la program imeneyi. Ngati mwangotipeza kumene tikucheza ndi Clayton Thomas kamene kuti Akira amene ndi kaswiri omasulira mafilimu muno Malawi. Watiuza chiyambi chake ndi mmene luso lake layendera kuyambira mmene anayamba kufikira pano.
ndiye tipitiza kumva kucheza zinthu zosiyanasiyana zimene mwinanso ino simukuzidziwa zokhuza luso lake komanso film industry muno Malawi komanso pa nkhani imene yomasulira mafilimu. Ndiye tiyeni tikhale limodzi pamene tikupitiriza kucheza naye. Sanapumulire mafotokoza za award imene unalandira ndipo mafotokoza nawo kuti mu award imene ichayo category ina mwapikisana ndi munthu amene anali actor weniweni. Yes. Zondipasanso chinthu china chimene mwina anthu ambiri sazindikira nchona kuti pambali pomasula mafilimu uliso ndi maluso ena ophatikizapo kupanga act komanso kulemba. Ndipo imodzi mwa film imene walemba komanso kupanga nawo act ndi film imene Khasu. Yes. Imene pano paso yapanga nominate kumaso award. Yes. Icho chinakuchititsa ndi chani kuti ulembe mu film imene? Movie ija anthu ena ngati umaona ngati ndaitulusa chifukwa cha zimene zinachitika zicha. Koma movie ija ndayilemba kalekale. Nthawi imene ndimapanga za entertainer zija. Ma project anthu ntapanga kalekale seti kuti ndifuna kujambula film. Chabe kuti zinangochitira mwayi kuti ndapangidwaso chani nominate. Ndi zimene zinangondipatsanso mphamvu kwambiri kuti mpaka na chinthu chija chifike kuti chafika pamene pachapo. Ndinachitira nzeru kuchitira kuti nangasibe anthu amalankhula kwambiri ambiri. Anthu amalankhula ndithu kuti ameneyu awi ndo masulira mutenga bwanji za actor of the year ukampasa munthu ngati amene. Pomwe ine ndimazidziwa ndithu kuti mwa ineyo muli zinthu zambiri. Ndipo chinthu icho sikuti Khasu yabwera chifukwa yone kuti ndinapangidwa nominate umene kuchaye. Inali kuti ma project ndimapanga kale. Inali mafilimu kale Hunger of the Ghost ndi mali Jifeti ndi mafilimu ambiri amene ndapanga feature kwanthu before is actor of the years. Ndi film ya Khasu yangopereka umboni kunena kuti anthu aziwe kuti mwa ine muli chani muli luso. Foti ineyo ndine womasulira ngati translator, ndine actor, ndine producer, ndine musician. Ndi zinthu zonsezo ndimasisa kuti ndizi balance ndithu kuti anthu adziwe ndi kuti mwa ineyo muli zinthu zambiri zimene ndimapanga. Po survive nkhani ya luso uno mu Malawi. Sure. Mwina ndi mavuto anje amene umakumana nawo pamene kumasula mafilimu komanso maluso osiyanasiyana amene umapanga? Mavuto tu obvious kumalawi kunoko mavuto amene tili nawo ndi support yokha basi. Chifukwa zimene tili nazo ifeyo kunoko kapa udina kuthekera umene tili nako ifeyo ndikuti tingathe kupanga zinthu zazikulu kwambiri kuposa anthu akunja. Kumavuto limene timakhala nalo ndi lomwe lomango yang'anana pasi ndi kukanika kupanga na support. Feti tingoyerekeza ngati film industry kumalawi kunoko tikati film industry ili poor kwambiri chifukwa cha management yao kwa amene amaziyang'anira za kukhuzana ndi film industry. Koma atakhala kuti anthu amene ali ku board ukoko amene amayang'anira za film industry amaikonda film industry ya ku Malawi kunoko kuli maakita ino mungoganiza chabwino Khasu jane nango yesesa kuti ma resources akhale yanga popanda china chiso choti munthu andithandize koma ndingothirirapo ndalama yanga thirepo nzeru yanga mwaona amene yahitira Khasu. Ndi film imene ili pamapo kunoko ku Malawi kuti anthu akunja akubwera kuti tioneseni mafilimu aku Malawi ndionesa filimu jamopanda manyazi kuti filimu ndi eti zokuti munthu aonera ndikukhuzika kuti iyi ndi filimu yabwino. Ndathirira zanga koma mundembe mukuona kuti ineyo zanga zingatuluke pa Khasu zimene ndaloyesa pamenepa ndaloyesa ndrama amene pamene pacha ndaloyesa ndrama zambiri pamene pachapo koma kunoko kuti sungayembekezere kuti upindule yayi koma nkhani ndionera kuti tikupanga chinthu chamtsogolo kuti Malawi ino ndi wathu ifeyo ndi amene tinayenera kuchigwira chinthucho lusolo ndi ifeyo film industry ndi ifeyo mosatangira zoti munthu akulankhula chani mosatangira kuti pindula chani tikuyenera kungochitulusa chinthu ichi chifukwa ndi mphatso imene tili nayo. Mwina pofuna tsopano kupitisa patsogolo luso lomasula mafilimu komanso kukonza ndi kujambula komwe mafilimu ungakondolera kuti adindo boma kaya anthu amene angakwanise kuthandiza achite motani na kuti anthu amaluso muzisangalala komanso muzikwanisa kupanga kugwira ntchito yanu mosavuta? Nkhani yomasulirayi nde sindingalankhuleko zambiri kwambiri chifukwa yonena kuti nkhani ndiyoti bora anthu azingotigula ndi mbali yokha imene ndingalankhule chifukwa yoti silingati ndi tifika nazo level yotani mwa level tikufika nayo chifukwa yoti anthu akutigula azitigula asamakonde kugawana chifukwa yoti mavuto amene timakumana nawo kumasulira kundi kugawana zinthu zicha ndipo pamene anthu aja zikukoperedwa ntchito zathu zikukoperedwa kukosa musamatiganizira china chilichonse nkhani ya umasulira iyi pali macondition amene tikufunika tiyendese kwambiri kuti zidzafike kuti pana tolandira ndalama kosoma nkhani ya umasulira filimu ndi pakadali pano palinganene kuti thandizo lokhala limene lingakhalepo ku nkhani ya kumasulira ndikuti anthu azitigula timagulisa pa WhatsApp anthu azitigula basi koma nkhani ya film industry imene ndi imene ifunikira kuti adindo akhale pansi ndithu bwinobwino azimvere chisoni akhale pansi chabwino afufuze m'Malawi muno kuti muli mafilimu angati abwino oti ife tingamati kuti ku Malawi kuno kuli mafilimu abwino afufuze ndipo kodi mafilimu amakondedwa ndi ndani
akuti pa ground anthu akwadziwa mafilimu foti ambiri mafilimu amene tili nawo pa ground apa pa kumalawi kunoko amati abwino koma amangonedwa pa social media zatha mwina pano pa anthu amba kuti kutsegula nzeru sopano zitachitika zinthu izizi za entertainers of the year foti ndinasankhidwa actor of the year koma mafilimu kunoko mafilimu anga sana wapeza msama wapeza mwachibwana ndimauza kuti anthu amene andivotera kudziwa mafilimu amene aineyo ali nawo pa ground ipo koma social media sinapange dala zotenga filimu anga kaponye pa social media nzikati iya anthu manena kuti mafilimu ake atiyo ine simapanga mpikisano umenewo iyi ndimasiya kuti nthawi ilamulire yokha nthawi yafika khaso ayiona okha pa social media apo ndipo aone ku YouTube umene kumenyera ikunyesa pano pati kuthamangira 400k pa mwezi umodzi okha eti kuthamangira miyezi iwiri ma 400k yokha uja na mini 400k pomatha 5 months tikhala kuti tikumenya 1 million views maona filimu kuti kumaya chimalawi si nyimbo iya nyimbo zimene zimathamanga fota anthu amati akabando nkochepa koma filimu kuti ayionere yonse iyambire pa 1 mpaka na 2 hours yonse ikati mbuyaje simasewera maona nde ifeyo tikufuna kuti adindo akamaona filimu industry kumala azizimvera chisoni azitenga Nigeria nkuikapo kuti Nigeria chifukwa chani ili yotukuka mafilimu pa filimu pachaka Nigeria imatusa mafilimu okwana 1800 pano pa ikuthamangira 2000 movies pachaka ndiye muone kumalawi kunoko kodi tingatuluse mafilimu olo 100 amakwana olo chabuno 100 achuluka olo 50 amakwana 50 yeso yachuluka chimwene olo 30 amakwana kumalawi kunoko 30 yeso mwina yachuluka olo 20 amakwana pachaka ndi muzipange emphasize kuchoka ku 20 kwathuku tikafike ku 1800 movies ndi dziko loti likutukuka kwambiri kunkhani chani ya movie industry makwano kwathu kuno luso tilinalo market alipo amwene alipo koma nangofunika kwapanga empower basi yero kwapanga support chabwino tibwerere sopano ku luso lomasula mafilimu yes ndifuna tiyesere ngati kuti tikumasulira asaone unena kuti Akira akawamasula mafilimu zimatano ndiyankhula mawu Chingerezi uzindi masulira Malawi mwaonaso urapa ina interview inari chabwino ndikuyamba ine ndikhala Akita ndikuyankhula Chingerezi yo masulira imene machitira mucha okay chabwino baby I've tried my best. Ndayesetsa. I've tried, but this relationship can't work. Ndayesetsa kuma chikondi chichi ndaona kuti chingatheka. I'm giving up on you, babe. Apa ndazisiya basi. I'm sorry. Babe kwambiri. Awe nende Akira. Sikuti so ndikucheza ndi munthu ena kuti akungozi kakamiza kapena kuti akungowesa kuti akhala Akira ndiye mweyo. Chabwino, Akira. Pamene tikupita kumapeto. Yes. Kubatula mphoto imene unawina ya MBC tikoza kwamba na umozi mwa ubwino umene umawapeza paluso lako mwina ndi mabwino ati ena amene wawapeza pa maluso amene umachita kumasula mafilimu umaso kujamba ndi kulemba mafilimu okay chimene chimavuta kumalawi kuno ndi recognition anthu kuti akuzindikire kuti iweyo ndithuli ndi zinthu kumakhala kovuta kwambiri kumakhala ulendo utali kwambiri komano kutenga entertainer of entertainers anthu amadziwa ndithu kuti ulakira kudziko ndipo akapanga zinthu akusangalatsa azimayi akuphereresa ndiwo koko amadziwa ndithu koma samakhala ndi matopic amenewo pachani pa social media pacha koma kutenga kwa chingini chimene chichacho napeza anthu zolankhula kuti aziwedi kuti mwa munthuyu muli chinthu china chake ndithu sizingatheke kunena kuti munthuyu actor of the year mafilimu chabwino ife sitikuwadziwa pa social media pano koma watengeranji actor of the year chabwino amamasulira mafilimu komano kufika napoto watengaso entertainer of entertainers zomwe zosonyeza kuti anthu onse amene amavoteredwa munthu amene wapeza mavoti ambiri kwambiri ndi ndani ndineyo that means ngati ndatenga mavoti ambiri kuposa anthu onse amene anali kumeneko munthu une ndikuoneredwa ndi anthu munthu une ndikusangalatsa anthu makukamu anthu akunditsatira fenga ndatenga mavoti ambiri mudziwe kuti ineyo ndi chifiga chachikulu kwambiri chimene anthu koko akamakhala chembekezo chawo ndineyo ndithu ndikuwasangalatsa mwachidule fe nkhani ndi entertainment eti ndikuwasangalatsa pa ground yetu nkhani ndimeneyo chabwino mwina sopano pomaliza uthenga wako ndotani kwa anthu amene amakonda maluso awo anthu amene amakonda maluso anga ndili panopa ndili pamalowi panopo ifo cha anthu amenewo ndipo anthu amenewo ndithu azindipempherera amene fe ndimadziwa ndithu kuti zinthu zambiri zisuti zimangochitika iyayi sizimwe zikungochitika kumano anthu amandipempherera chifukwa anthu ena ake amafika poti akuonera filimu olokhaso yomwe iyi
ndandira makho ambiri kuti ineyo pamene ndimaonera khasu jeneni kuma yo wandililisa iwe munthu oyipa iwe wandililisa ine mpaka nafika polira ineyo kugwesa misozi. That means munthu ngati wagwesa misozi chinthu chimene kuchipanga munthu chizikhala serious kwambiri ere uzikhala nacho munthu serious ndoti ndinakhala pansi ndikukonza chinthu chokuti munthu inake chikamfikira chimkhudze kwambiri. Ndeno ineyo ndingopempha Malawi azindipempherera mwa ine muli zinthu zambiri kwambiri ndipo mission isi inathe yayi sindipenya kuyisira pa njira yayi. Mission iyi tifike nayo kumapeto kufika na ineyo kandika zakalamba ndizapeza soluso loyenera ndi ukalambawo kuti apanda kalamba kuti abalera mpatsire nkonika jeni kwake abalere njala nthawi imeneyo ndakalambayo ndizapeza soluso loyenera ndi ukalamba ndazindipempherera moyo wautali tizasangalasa kufikira na nthawi ya moyo wathu komanso azikonda luso la Chimalawi chifoti akakonda luso la Chimalawi Malawi unatukuka sazakhala chimodzimodzi. Tathokoza kwambiri ndithu mmene mutu ndimene tachezera ndi Clayton Thomas kapena kuti Akira amene ndi kaswiri omasulira mafilimu komanso atiuza nena kuti pambali po masulira mafilimu ali ndi maluso osiyanasiyana amalemba komanso panga act mafilimu komanso ndi producer ndi maluso osiyanasiyana ndi ayi ndithu wafotokoza mavuto amene akumana nawo komanso ubwino umene waupeza komanso ma recommendation osiyanasiyana kunena kuti ngati adindo tichitepo pothandiza komanso kutukula maluso osiyanasiyana amene anzathu akuchita. Ndakondwa nena kuti tinali limodzi ine ndi Kenan Savala pitizani ndithu kuonera ma program osiyanasiyana amene timakhala tikupasirani.